Hiche mun hi Pathen in avel a ichen lut thei kit na ding uvin, hansan eipeh u hen lang. Saibol post kajon kit uvin. Tua hi Tuinomjang kapha tauvin ahi. Tuinomjang hi front line ahin. Sanasabi khu toh kinai na. Tuinomjang hi lai hi. Tuichin Phaimol kiti lang hong kapha diu ahin. WhatsApp group hin nang hoilai jongle mun te nai na ja jiu. Tuichin Phaimol kiti, Saibol post kiti ho chu. Tuni kho hi visit kabol diu ahi, Pu Mangboi lamkaina. Line nga, line a hi kan kai. Paothong. Mangboi. Ama hi Tuinomjang het dikan pa. Ama toh mi thum am khat. Ani um va hiche khu hi ni ngau ai bu tua mi ja nam vang a. Bungpi area lamkai kilhenna khu ani um sisi jao dam kati le. Amo loi su mi lou le man da lou ngan yo. Hilai khu le, Meitei khu hitan. Lai hi Tuinomjang front line mong mong ahin. Lai hi ti hin check post khat kikoi in. Hi U Mangboi nung kijui hin tunia hi ama hin. Hilai lhang umdan hi hilchetna khat anei ding ahin na. Tuni khu hi video hi alhangpi a, hi U Mangboi hin, hilang Tuichin Phaimol ahin, Saibol post lang ahin, Tuinomjang lang hin, Urangpat lang hin, visit abol ahin na. Anungjui a kipang ahin, ama hin, ipi ipi asei ding ham, ipi abol ding ham ti ho in ngaikhom diu ahin. Ipi ipi nale, tuni khu ka video hin ve ho. Nabonchauva, achaina chan ve dingin ikitem uvin. Video hi kap thei thei kan kap ji ding. Hitia chu tuni khu ka kimanchah dan ho, neo neo ho hi. Ina vet khom ji diu hin tin. Jan lha a chun, Kangpokpi district a panin, Kangpokpi a panin kahung kipat doh uvin. Hilang hi Kangpokpi district chu hi thou nan hijongle, alhang chom ahitan. Urangpat lhang, Saibol, ipi ham, Limthangvang khu kiti ho ahin. Hiche a pat a chu kahung phei uvin tua hi Chingdai. Chingdai khonung kan pha uvin abana Tuinomjang ahi kit in. Chule lai khu kimu ho le Chingdai khonung hin. Jan lha chun lai hon kagih uvin. Tua hilai hi Tuinomjang hi kahung uva, hilai umdan hi. Chomcha vetsahna kahin nei diu ahi. Lai khu hile samusong ahin, lai dukan ahin. Chini chapati ho kahung la uvin tua hi, kakile kit diu hite. Samusong. Tuinomjang khu a, in themkhat ana um in. Amaho hi nute ho hi, gal kipat a pat a khu a um ahin. Potdoh lou hi lai tah hi khosunga um jing u ahin. Gam ngailut jal a. Tuni khu hi Pu Mangboi, social activist le, anungjui ti ding ham, ama ngailu supporter hon, Maggi achohpeh uvin. Tua hi kolbu ti loi e, Maggi ti ho kan kihon diu, kan neh diu ahin. Akhoneite hi in ijat ham, mi ijat ham ti ho. Ol ol a kahung kimanchah diu ahin. Kolbu kaneh diu hitan tua hi. Kolbu ha neh lheh jing e lamkai pun jong. Ahin thil hung kipa le lam ngan ngan a kipa. Ni ngailutna ho, ni masa hi. Nachate nakhotuna ho Pakai. Miten, hichan gei pha dinga jong ana ginchat lou. Galmite khutna kona Pakai vaisuh dinga ana kigel. Lai khosunga Pakai tuite la patna. Blossom Hebron English School kitin lai hi. Tun koima kai tapon. Koima kai tapon ahi. Front line kiti mong mong chu lai hin, lai a gal a in kimo khu Meitei ho khu hitan. Meitei ho koma khu lai lenga kache diu hin keiho hi. Deu lou thana ho kache diu hin. As, che tang vo, ibola chu thei tu ham mo. Che tang vo. Tua hi post. Lai ipi khu te mo bai. Simol. Simol khu. Silver Jubilee hung man tau hela, Golden Jubilee hung man tau hela. Kholui tho hitan tin. Simol vang khu chu hin chi. In jong nom thei tho in. Ko Mangboi kala, tuni khu hi visit thei thei ka visit deu he. A khu chu nom tho e. Eimi khu hi in 40 val le, kho len ahi ji tan. Lampi jong het to kilhai in. As, kho nom ta hi. Tua hi chi lampi hi kijui jui ahile, Tuichin Phaimol kakilhung di hi. Tuichin Phaimol kiti ho, WhatsApp group dunga firing um e tia kija ji mun ho chu. Tuni khu hi amun ahi. Ai, visit kakibol ding ahin. Akho umdan ho. Hilai a Molpang khu tile Urangpat. Limthang vang khu kiti ho. Monial Jang kiti ho hitan. Lai khu chi hile Meitei ho leikai hin ta hi ga kigal vat jiu hin mo hi. Mi jong Spei ho tou in la hin. Assam Regiment ho la kilom in. Mas. Hilai kimu phailei hi. Eimi ho phailei hin, eimi gam ahin. Ipi jeh a kilhou lou tam. Tui hah ji ham, gal ji ham, ti chu ahitan. Phatea nalho diu. Phatea nabol diu hitin, New Mangboi in ahin sei kit tan. Kichat angai poi. Igam nana chu iba kikichat ham ti hi ama ha sei ji pen ahin. Tui jong ning jat ahi kit in. Tua sanga gung ha ji te kit. Tua sanga gung ha ji te kit. Meitei te, lo mang di di ho, gam a na hoi siu he. Oh, nu gam chu nom behseh ne. Saikul a pat, hilang Urangpat lhang lang a kihong in gari lampi hi agamla lheh jing in, ipi vetsah ham itile, Kuki len hi ichan a len hitam, ti hi ahin. Gam ho hi alen mong mong in, hiche hi ihu jou lou le, itu chate khang uva ipi ti diu ham. Hoitah ihu diu, ihu jou diu hin. Gari tol pan jong ha tol lheh jing in. Lampi jong. Pu Thomas ahin. Iphal tah, gari tol thim tah ahin. Deforestation gammang kivat chai ti chu ahin, ahinla ahung thah kei ro kit dan thing ho khu. As, amun chu ahing sat sat jing anom e. Ai, mun hi, hi sat na thai lo na. Reserve forest a. Anga tua galu khat ai ho ai le hi tho tho hi tan. Ai le ho, i sa no tho ki tho tho tan. Ai kimu khu le Tuichin ahin. Phaimol thu jong. Phaimol kisi. Tuichin Phaimol kiti chu lai vel ahin. Hilang khu tile, Meitei ho gam hin ta. I gam ho hi, lai Molpang hi tile. Chingdai area Zoulen kiti ho chu hitan. Lang khu tile Aigijang hi kit in. Hiche Molpang lang khu le Aigijang hi kit in. Lai hi le, tua kan kapna mun hi le. Saibol post. Nu. Saibol a pat na. Vetsuh hiche. Gari jong ready san kakoi uvin. Tua hi Tuichin a chu kache diu ahi. Tuichin a hi, ga het thei ding ahi. Kihal lha hitan. Koimacha jong um talou hin. Volunteer ho hin. Nam sepai ho hin, amaho jong hi, umlou hin. Hilang jong hi koima duty abol lou hitan. Ho Mangboi hin. Ka galkapna mun ati jeh ahi. Ipuina na hun ahin. Hijoa kan ka umna u chule Laimol kho hin. Meitei ho leikai lang hitan. Amani hi kalunggimpi jin. Training chai lou hi ani amani hi. Tua hi Saibol a pat a Tuichin Phaimol kaga phah got hin, Tuichin Phaimol hi, hiche kikaptona a chun Pathen lungset in ana kijaovin. Hiche lai mun hi koi kichat ding hilou, chenna thei mun ahin, ahivangin akho neite khat chan chen ding lungthim angaito lou jeh uva hi, Saibol te jong kithah lou ahi, agam hom tho lheh vang uva hita hi um ahin. Thophahna mo jong ahipon, gam hoitah ahin, chule venlalna mun jong ahipon, mun gamla tah jong ahipon. Tua hi keiho thumin phah thei theina mun kaga phah diu hi, Pathen in lhonpi jing hen. Koima chang cheng lut talou hin. Amun a hi koi um ding ham ti jong hi sei thei hipon. Hangsan tah a Kuki chapa hina a kaga len lut diu hi. Anam sip ani. Lang hi abol chau dan ahi. Koima cham lou ve tai lai Tuichin. Khun nei te, i gam u hin chi, tua hi koima cha cheng lou hite. Hala chi den ti hama. Gim nei le, a khu chu. Mang boi khoi lai lai chi ham. Thau in jong, chu khoi in. Lin tu le jong khul bat ding e. Che en ke sa jong. Koima chang vah lut ngam lou hi. Hangsan tah a kilut hi. In jong chu khul bat te in ahi chi. Koi in ham u na kivet ven. Tuichin phaimol kikap to ni chu. Laiya hi kaga lhailut le chi khao khat na kha u hin. Laiya tong khat um hin. Hiche Sonang a hi kapan u hin. Khatvei sniper lan kap kit u le. Laiya khu bara khat akha hin. Chuni a chun akiting lal mama in. Saikul langa pat a volunteer jani ho hung ding ham ti chu hin. Koima hung lou phat in. Meichang a bei gam phat in. Ani jap tung tau in hi. Hiche mun hi Pathen in avel a ichen lut thei kit na ding uvin. Hansan eipeu hen lang. Hiche khu jong hi alu ding. Athanom, akho neite tamtah hung kitildoh hen ti chu. Keiman hiche chu katao na hi. Hilai kimu, igal va khu kimu hi ipi khu ta? Laiya chi khu Meitei leikai hin. Chi kikap to ni a hi helicopter la khatvei round khat an vel chai chai uva Biren Vanleng khun hung kipan hin. Hiche laiya pang loi jong ka um uvin. Hiche laiya pang jong ka um uvin. Che cha u de du a ni kipang hin. Hiche gate hin. Hiche gate jong hal ni uva suhset ding chu ahi tan. Tua akhul val in lai dunga hin bara khat na min hiche kei kisel na dan khu. Sniper chang an kap ho jong chu, kihol hen lang le kimu nalai inte kati hi. Ahin, langkhat langsai na pan a chi di hi. Akimu thei tapon hi. Khul val e. Ka den view sang ngai hon e. Tuni hi, koima ga ding vam lou ahi ahi. Suboi hi, hiche bara ho hi ana kha ahi. Lai a, atong sunga ka pan ahi. Hiche lai sung hi. Hiche a hukam tan. Lai pang dung hi di hin. Hiche ka kichot lut le hiche khao hin abana. Hiche lai a hi bara um hin. Khul le atan. Hiche hi khatvei kiliu nan kap mo hi. Achaina hin kei toh tehse khat ka pang den in. Hiche tehse pu chu chedoh ding nom hin ahivang ka loi ho chun sena sung langa ka umna u ha pan pang hon in atin. Ahivangin amo meithal gin adang kija lou phat na hin. Lentul langa chun ka ga ve nai la koima um tapon. Tehse kong lhai chu meichang la chun tehse pu chu ka kou nai la ada kit nalai in hi. Ahijongle, ada duiyin kan puidoh in, lai don hin, na min ipi ham kati nahile, ka min Lettinthang ahi tin hiche khu mi mama hi. Keini chu hung doh un kha pen khin. Hiche nia i panlal nau chu ahile, Gollhang o meichang chu ani bei phat na chu ani jam u hin ahijongle. Che chunga kei in ka pui chu ahile mi nga hin, volunteer ho, Zalenbung lang volunteer ho ahin. Kikap tu hung kipat pat na chun keiho, urang pa na ding kai bou ve tin. Akilap vin in lang jon gam vin, kei toh, Tuinomjang ho khat ka pan dan hon hin. Hichin dung hi ka kha kap tu na dan u che hin. Tun, abon in, ana che la la tan hi. Hiche lai hi khunlhong in ahin. Hiche khunlhong in ahi. Ka imut hin, chomkhat ka imut na ka kichol a le. Ahung tao e ti phat na chu ka lhai tha ahin. Hiche Tuichin phaimol le ka mu le. Lunghel jong um in. Phaimol chu hilai hi. Lai khu in phaimol sang le pa khu na. Hiche khu lai ga la pa khu. Tua, i chen kit na ding uva hi automatic jong ngai pon. Press release bol thim jong ngai pon. Hansan na nei hih uva le hin gam ho hi khat chai nung lu ding uvin am hin. Tua hin. Acheng ding ho um lou hi la, volunteer ho um ding ahi thei pon. I gam u hi koima cha toh kha sa lou a. I um ni kei diu ahi ti chu. Ka tipna nom u na he. Ai kha ho chu lei chi lou ka na ta. Tua. Wa chi chu. Ken ka dei hi ahile hin. Lekhabu a thil jih jih uvin, memorandum jong tamtah ipe uvin. Parliament a la kun thu sei pon, i kijot uvin, imacha la pang pon. In kihal ho hi, hiche ka kikap tu ni uva hin. Sepai ho um in, i hung phal khan dan na um in, cheu in Meitei hon hal hai ti ho tabang. Hiche ni a jong hi Gorkha hon i hung kap khan u ham kiti hin. Ahivangin, akijam doh chai a chun, amahon ahal hahsah thotho in, hiche tabang case ho hi tama tam hin. Tua mipin na dei uva le, aphachom ding hi a le hin, Kuki hal hi jouse hi. Ban neicha tuni hi guard jong umlou, koi jong umlou ahi a, mi kipuidoh chu hi mo na man lang in mo kipu hin. Kino lam a kan bol ti hon ahi bou. Kuki History Channel ti ding. YouTube video a khang toh a sem ding. Hiche chu, Indian mi kihou a vannoi pumpi na mu ding a khu thethang ding ahi bou in. Atil in newspaper la kithe tu chu thupi tah na kilan tu ai macha pang lou ai ta bou e. Chule, Urangpat langa pat na khong a bun ne lou he la. Keng a khong u hin sot tah ka jo nu hiche lentola hi. Bu ka ne u hin, keiho lhun masanga chu. Tuichin khu tha na hal hla wai tai. Lang hu taona mol ti lang u hin, chi kikap tu ni hin taona mol langa pang ho chu. Mi jat bang pat ni kisukha uvin he. Cha, ahung jam doh nukha pen chu, inung lai mas langa meithal hung pha na hung jam doh nukha pen chu kei toh. Tuichin a Pa Lettinthang chu ahin, chule, Tuichin khu tha a Pa Seilal kiti chun. Tuichin khu tha a Leirang in a cheng pa chu ahin. Ama in chu nukha pen hal hin, in kihal chu. Ave chai kei in. Pa Seilal toh chun kong kilhon in. Pa Lettinthang chun. Ka khu kihal la ka vet de he tin. Lai nang bom la hun. Lhanmol koma hun um dan tan. Chuchu gal thu isi a le. Achi ho hi kun dan kibang lou, chule i thusei jong kibang lou hin. Keiman ka tu kha kham kham chu kan sei ai bou e. Chi tuni nikho la ka chi le video sim thanum jong ka hi pon. Ahijongle nam ngailutna, gam ngailutna ho i nei hih uva le, hansanna nei hih uva le, khu kihal ha chu khu kihal ha ding, chi ngam lou a uva le, mi nikhat la hung cheng dimset ding ahin. Tua hi chen ngam uva le, sepai ho jong kikoi a, tousah mo ahi pon chule, nam sepai hin volunteer hin, meichang meithal ning chat na um hin, kibol a, khopi lah dung po a, kisi cheh chu hi uvam. Gam ngailut ding ahi bouvin, sum ngailut ding ahi pon, bayal ngailut ding ahi poi. Chu nam mite ka bapi nom jeh a, tuni nikho hi, keng a, sao tah ka ga chi uva, hiche mun hi ka hin la u hin. Kikap tu kipet pet na chun. Lai thingphung lin lin a bel uvin, mi kon khat chun. Anoi langa ho kisukha lou a lang dunga. An be le le ho, o chu. Meitei te, meithal kah, mei van langa leng ahin, lang toh ana kituh chat chat kha langa ho hi. Ana gim kei u hin, ahin khuto langa ho chu. Ima kana ti poi, Pathen lungset in. Kakipah e, chan chu tante. Kinote, kinote, kinote. Kichat um thoi. Tuni kho, helai ka kivah lut hi ka gel a le. Order jong lou. Lamkai ho koma kisei lou. Sepai koma kisei lou. I khu, i gam u hi a chu. Akihal lhahna mun chu. Koi nom dem ti jong kihe lou hin. Mangboi nung ka jui hon a, thipchan a ka jui hon le, ka ga lhung uvin. Kap thei hon chu kan kap min, a khu um dan jong chu. Tua hi, Zaulen lang, Phaileng kot lang, Pulun chate khu lang na. Tua hui lang khu, kigal lung kigal mu pha lou, koima hung cheng ta lou, hi lang khu ka chi kit diu hi, vlog ka bol kit, part 2 in nga diu hi a. Tuichin a pat in kahung kile uvin. Tua hi, Saibol kan khal tauvin. Tua hi, tua kom nau. Chingdai khun nau, kom nau chu ka jut uvin. Ipi ipi kan bol bol nalai uvam ti, ol ol na ven nalai u te. Masanga ho hi, nungah ho ham, ko ham, nungah khat in. Lel kan na kichoi, ko cha kap thei pe ni. Amial jong hoi thimin, ko lang ho, ching theu te. As, lou kibolna mun ho chu kivet le lung ho le men. Ka khal tama, nungah ho a viau te. Yes. Amani upang ana hi hon tan. Kukiland. This is Kukiland, not Ngariland. 712 kilometers na people. Mani kong da, kong da. Cha lei hin lai. As vacha kap kit ta ho. Na kap gang na. Vacha bu be chu kap tang ho. Ama le ando yang le. Lang ke hon ti nau. Lang ke hon ti. Vacha kap phei pe he ko mong ke hi ve. Hilang area ho. Lai pi khu te mo. Simul na. Simul hi tan. Simul vang khu hi anom tho ve. Spy ho um ahin. Spy ho ka to um dan hi mo Simul ho. This is Simul village, Sadar Hills. Exploring land. Ka chim lang ai te. Ai, chi kit ding ti ta. Simul Vangkho review. Yes. Ulan chi ko mo. London a. Ko kilen London. Ipi i ngai, ipi ka ngaito tam ka chiu le hitin ka ga kilhon, ka ga kijo ji ve le ra ne. Phai le kilou ho hi, kilou ho hin, a kilou lou ho hi, kilou lou ho hi. Koima um lou ha. Lai hi gal jeh a kilou lou hin. Video an lou lou hom, hangsan ta da lou diu chu mem. Pi na bol nau hai lang area ho. I gam u chu mem, i gam u. As, nal lheh jing e kha, lim ga kap ta ding e. One, two, three. Ka lal mong mong te tuni va. Helai khu hi le Samusong ahin. Hello. Samusong ahin. La khu, Heomang boi hin. Hilai, hicha in chimo khu Meitei ho in ahi tan. Ahivanga, ipi lunga ngaito mong mong ham. Hilai khu phai lei khat ka lho ding. Hilanga gam miten aneh thei ding ti le hin. Cha ama plan khat agon kit ahi tan. Mi hangsan pa khu. Kichat neilou, gin neilou, ngaltun tirana. Nanga khu, akhu nei ho khat akipui a. Nai mong mong ahi tan, keini hi kengkoh ka kisi hon jeh ahi. Ka chi thei hon lou hin. Hilanga khu, akom cheh a khu, phailei lhona ding mun agavat hon ahin. Lai la phailei. Samusong ho, lou lhona u hin. Hilai phailei le Meitei ho ahi tan na. Lai hi, Meitei toh eimi chenna dinga kinai lou ahi tante. Eiho gamsunga dinga na. Front line kiti mong mong chu hin. Ma pol te tou jeh hi boina hi um behseh lou thu hin. Lunglen thanai um thu hin. Ahivanga chu langkhat a igel a le kichat um ta hin. Ahivanga i gamsung nana tia ina um jing nalai ho pachatna sangpen ipi uvin, chule jana sangpen jong ipi uvin.